Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Anou koumans par bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Ver miz sir pie d'enn komision danket pou anket lor piblikasion ek difizion bann konversasion telefonik prezime lor bann rezo sosio, kabine ministeryel finn donn so lakor azordi. Bann emision politik pou koumans difize lor MBC apartir le 1 novam ziska le 9 novam. Azordi finn ena enn reynion dinformasion ant ladireksion MBC ek bann reprezantan de bann parti politik ek alians. Lalians Lepep finn fer de kongre yer swar dan Rose Hill ek dan Quatre Bornes. Premie Minis finn denons enn kanpagn ki li kalifie de foste lor bann rezo sosio. Pravind Kumar Jugnauth dir ki lapopilasion pou konn fer le bon swa le 10 novam. Ek nouvel deor dan Mozanbik, Daniel Chapo, kandida di parti o pouvwar, finn eli prezidan avek 70,67 % de bann vot. Kabine ministeryel finn donn so laval pou ki bann dispozision pran konformeman a bann dispozision de lalwa, swa lor Commissions of Inquiry Act pou kreasion d'enn komision danket ki pou responsab anket lor enn kestion dintere piblik, swa lor itilizasion abizif prezime de bann zouti de telekominikasion ek lor resan piblikasion ek difizion de bann konversasion telefonik prezime lor bann rezo sosio. Sa komision danket la pou prezide par enn ansien ziz ek pou ena de exper depi deor kouma aseser. L'ICTA pe tenir a rapel bann operater telekominikasion ki ena enn permi ki zot pa pou gagn drwa, andeor de zot fonksion, anrezistre enn mesaz ouswa bann lezot informasion ki zot pe gagn akse. Se enn deli. L'ICTA pe rapel ki lalwa interdi a piblik ekout ek partaz bann konversasion atraver enn laparey de kominikasion ou telekominikasion. Selon bann lartik 46 ek 47 de l'Information and Communication Technologies Act, sa deli la ki pasib d'enn lamann omwin 1 milion roupi ek enn penn danprizonnman. Kou danvwa de bann premie selebrasion nasional, fet Divali azordi. Bann selebrasion la finn organize dan vilaz Petit Raffray, dan Lenor. Se a linisiativ Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation. Parmi bann invite, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth. Dan so diskour, Premie Minis finn afirme ki li pou touzour konsolid linite ek larmoni dan pei. Pravind Kumar Jugnauth finn koz osi lor lateknolozi, kot li dir ki ena dimoun pe mal servi li ek pe fer ditor. Anou ekout enn extre de so diskour. Zordi, ou trouve ena dimoun pe anpwazonn, pe sey anpwazonn lespri de nou bann sitwayin. Tou kalite kiksoz pe fabrike zordi. E li malere ki, ou kone, teknolozi inn fer nou fer bann gran lavansman. Teknolozi inn fer nou progrese kan nou servi li bien selman. Me kan nou mal servi li, be, li fer nou boukou de dega. E li fer nou boukou ditor. E sa koz samem ki Ramayan, kone, li montre nou kouma bizin fer ladistinksion ant le bien e le mal. Se nou devwar, se le devwar de sak sitwayin pou fer de sort ki le bien triyonfe sir le mal. Dan kad eleksion zeneral le 10 novam prosin, la MBC pou propoz ou apartir 1 novam bann political broadcast, swa bann emision politik, bann mesaz bann parti politik ek alians pou difize lor televizion ek lor radio ziska le 9 novam. Azordi gramatin, finn ena enn reynion dan MBC ant ladireksion ek bann reprezantan de bann parti politik ek alians. Ti ena enn sesion dinformasion ek kestion pou asir bon deroulman de sa prosesis anrezistreman de bann mesaz la. Sa studio la dan MBC, linn pare pou fer anrezistreman de bann emision politik. Difizion de bann mesaz de bann parti politik ek bann lalians pou koumanse le 1 novam ziska le 9 novam prosin. Lor televizion, bann difizion finn programe lor MBC 1 ek MBC Sat apartir 8h15 aswar, alor ki lor radio pou fer sa 6h30 tanto lor Kool FM, Radio Mauritius, Radio Maurice ek Tal FM. Pou asir enn deroulman fluid ek transparan de lanrezistreman ek difizion de sa bann mesaz la, enn sesion dinformasion ek esanz finn fer sa vandredi la dan MBC. Bann reprezantan de bann parti ti prezan, zot finn poz zot bann kestion ek zot finn klarifie zot bann dout. Nou ena enn sesion travay kot nou gagn lokazion poz bann kestion, eklersi kouma finn alwe le tan dantenn e osi o nivo de la sekirite de bann anrezistreman. Aujourd'hui, c'était la réunion d'explication qui finn très bien passée, tout est clair et tout est transparent. Donc, mo remersie la MBC et tout ce staff, bien sûr, parski lapopilasion pe atann pou kone ki bann parti politik pe propoz zot. On a besoin de tout comprendre, kouma sa lexersis la pou pase. E mo krwar avek le kit ke la MBC inn prepare osi pou tou bann parti ek bann lalians, li tre kler de kouma nou pou prosede. Mo'nn gagn gran eklersisman de kote Misie Rama. Konbien dimoun pou asiz devan lantenn pou pas sa latele? Oparavan, nou ti gagn sis personn, me aster li dir mwa, wi, sa pou res parey, sink personn ou sis personn, same. Eski mo pou gagn dernie lantenn parey kouma tou bann parti politik, mem tretman? Li dir mwa, wi, Misie Bouloc, nou pou akord ou sa faver la. Bann parti ouswa bann alians bizin prezant enn minimem sis kandida pou eleksion pou ki zot kapav elizib a bann emision politik. Pou prosenn eleksion, nef parti ek lalians pe ranpli bann kriter delizibilite. Tan dantenn ki alwe a sak group, li varye selon diferan kriter. Konbien minit de airtime dan radio ek televizion li bizin gagne? Mo fer sa depi eleksion 2005. Se la MBC ki responsab pou fer sa, me zot finn deside pou anplway enn dimoun kouma mwa, kouma enn aktier, pou fer le kalkil d'une manière indépendante. Bann parti ou alians ki prezant plis de kandida pou gagn plis airtime. Parmi sa bann kandida la, si ena le nomb de depite sortan de Lasanble ki fek disoud avan eleksion la, nou kont, kouma dir, enn weight, enn pwa adisionel pou sa. Sa lexersis la, li pe deroule dan strik respe de bann direktiv Independent Broadcasting Authority. Azordi, inn reyinir bann parti politik pou ki zot kapav pran konesans de bann schedule e bann kondision ki atase avek sa. Lareynion inn pas tre bien e ti ena sertenn bann kestion, par exanp, lor sekirite de lanrezistreman e kouma nou pou zer fasilite la. Donk, nou'nn reponn tou bann kestion ki ti ena e mo panse tou bann parti politik e alians zot inn satisfe avek bann explikasion la. MBC pre pou finaliz kalandriye de bann anrezistreman ek osi dire de difizion ki pe alwe a sak group politik. Touzour dan kad eleksion zeneral le 10 novam, Lakomision Elektoral pe rapel piblik bann konsign strik pou ki zot kapav vote. Zis zot kart idantite nasional ouswa zot paspor ki pou aksepte. Okenn fotokopi ou foto nimerik ni enn mobile ID pa pou valid. Bann dispozision spesial finn deza pran dan bann National Identity Card Centres dan Moris ek dan Rodrig pou fasilit bann prosedir pou bann dimoun ki pe fer demars pou gagn zot kart idantite. Pou ou kapav vote dan eleksion zeneral sa 10 novam la, ou pou bizin prezant a ou biro de vot oubien ou kart idantite nasional oubien ou paspor. Komision Elektoral pou aksepte zis enn dan sa de pies idantite la. Inn pran bann dispozision espesial dan National Identity Card Centres dan Moris ek dan Rodrig, afin ki bann sitwayin kapav gagn zot kart idantite pli vit posib. Tou bann kart pou delivre an 2, 3 zour. Selman de pies didantite ki pou aksepte pou vinn vote zour eleksion. Se de pies didantite sont la kart didantite nasional e bann paspor. Fotokopi kart didantite, enn scan oubien enn foto enn kart didantite lor enn telefonn portab, enn mobile ID, enn memo de lapolis ki dir ki ou'nn perdi ou kart didantite, okenn de sa bann pies la pa pou aksepte. Mo ti pou mem dir pou zot sir ki zot gagn zot kart didantite o pli tar le 8, pou zot al vote safely zour eleksion, al soumet zot demann daplikasion pou enn nouvo kart didantite, ranplasman kart didantite, o pli tar le 4. Biro elektoral inn fer bann aranzman spesial avek MNIC, kot li pou kapav al fer enn aplikasion ziska vandredi 8 novam. Nou invit bann dimoun ki bizin ranplas zot kart idantite pou al dan sa bann diferan sant la. Nou rekomann bann dimoun pran prekosion ki zot ranplas zot kart idantite le pli vit posib. Biro MNIC dan Rose Hill, Flacq ek Port Louis pou ouver ant 9er ek 6er tanto lasemenn, ant 9er ek 4er samdi ek ant 9er ek midi dimans ek konze piblik. Dan Rodrig, bann reket bizin fer dan biro leta sivil dan Port Mathurin. Retour lor bann desizion prinsipal kabine ministeriel. Kabine finn pran not ki a linvitasion komiser elektoral, la Commission de l'Union africaine, la Communauté de développement de l'Afrique australe ek l'Organisation internationale de la francophonie pou deploy bann mision d'observasion elektoral dan Moris dan kad eleksion zeneral. Kabine finn pran egalman not rapor Mauritius Meteorological Services konsernan bann previzion pou lete 2024-2025 pou Moris ek Rodrig. Bann tanperatir pou lezerman siperyer a la normal avek bann lapli dan deziem kinzenn desam 2024. Stasion meteo Vacoas pe prevwar ant 11 ek 13 tanpet ek osi bann gro vag depi zanvie ziska mars 2025, ki akonpagne de bann loraz violan. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn souligne ki lapopilasion pou konn fer le bon swa pou eleksion le 10 novam prosin. Li ti intervenir yer swar dan de kongre Lalians Lepep dan nimero 19, dan laplas Edward VII dan Rose Hill, ek dan nimero 18 dan La Source, Quatre Bornes. Premie Minis finn revinn lor bann mezir for dan manifes elektoral Lalians Lepep. Selon Premie Minis, se bann mezir pou bienet lapopilasion ek pou kontign devlopman sosio-ekonomik dan pei. Pravind Kumar Jugnauth finn osi denons seki li kalifie kouma enn kanpagn de foste lor bann rezo sosio. Premie Minis dir ki li akord mem konsiderasion a sak kominote. Lalians Lepep ti donn randevou a so bann partizan dan La Source, Quatre Bornes. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn partisip dan sa kongre la okote trwa kandida nimero 18, Xavier Luc Duval, Kavi Ramano ek Shyam Kemloliva. Premie Minis finn revinn lor bann mezir for manifes elektoral Lalians Lepep, sirtou mezir ki konsern bann zanfan de 0 a 18 an. Zanfan kan ne zordi, ziska ki li gagn 3 an, li gagn 2500 roupi par mwa. Nou'nn al pli lwin. Kan li grandi, li ariv ziska laz 10 an, li gagn 2000 roupi par mwa. Enn zenn ki vinn adilt, 18 an, nou donn li enn one-off de 20 000 roupi. E la, ki nou pe promet ou dan prosin manda? Enn zanfan kan li ne ziska ki li gagn 18 an, gouvernman pou donn so paran 5000 roupi par mwa. Eski li pa enn gran soulazman sa? E les mwa dir, pa zis pou bann zanfan ki pou ne, bann zanfan ki aktielman tom dan sa kategori laz la, zot pou gagn, zot paran pou gagn 5000 roupi par mwa. Alor, Xavier inn bien fer kalkil, kan ou konpil tousala, ou gete enn lakaz kot ena trwa zanfan, li pou gagn 15 000 roupi par mwa deza. Eski sa, li pa enn soulazman pou fer fas a kou de lavi? Lider PMSD ki pou Deputy Prime Minister dan prosin gouvernman Pravind Kumar Jugnauth finn dir ki Lalians Lepep li alekout lapopilasion ek finn propoz enn program elektoral ki reponn a zot latant. Enn program, se enn zafer serye sa. Enn program, se enn promes. Se enn promes, kouma kamarad Pravind dir ou, se enn promes enn parol done, enn parol sakre. Kan get parkour di gouvernman depi dernie eleksion, e sirtou seki pe promet, seki pe inskrir dan sa dokiman ki nou pibliye yer la, mo dir ou koumsa avek fierte, parski mo finn deza minis de lintegrasion sosial. Mwa mem premie dimoun ti minis lintegrasion sosial. Mo pa koz dan vid. Sa program, sa bann mezir ki nou pe propoze la pou eliminn lapovrete dan Lil Moris dan le 5 prosin bann ane. Dan plas Edward VII dan Rozil, Premie Minis ti okote bann kandida Ivan Collendavelloo, Fazila Jeewa-Daureeawoo ek Siti Naidoo. Pravind Kumar Jugnauth finn salie mobilizasion bann partizan nimero 19. Premie Minis finn par ayer deplor seki li kalifie de kanpagn de foste lor bann rezo sosio. Nou pe montre ou ki diferans ena ant nou ek bann la. La ki zot pe fer, ou pe trouve lor social media, ou pe trouve ena tou kalite piblikasion, tou kalite alegasion pe fer, pe zet labou. E sa fer mwa rapel enn kiksoz. Ou rapel kan nou ti gagn eleksion, zot ti al konteste, zot ti dir enn kokin eleksion. E ou kone, seki danzere ankor plis ladan, ou trouv enn pli kominal ki lot pe sorti. E lakoz sa, mo dir, lepep bizin intelizan. Lepep bizin napa tom dan sa bann latrap la. E ou kone mwa, mo koz mwa, Pravind Jugnauth, mo koz mo bann kamarad dan gouvernman. Zot kone, zot trouve ki konsiderasion toultan nou finn donn a tou kominote dan sa pei la. Parski kan nou amenn devlopman, be li aplikab pou tou kominote sa, tou dimoun pe benefisie. Lakoz sa, mo dir napa tom dan zot latrap, napa tom dan zot kanpagn malsin. Premie Minis finn salie konfians Ivan Collendavelloo dan Lalians Lepep. Lider Mouvman Liberater dir ki bann abitan nimero 19 finn retrouv zot dignite depi fin 2014. Nou vini avek enn langazman. Dabor pou relev dignite lazenes. Nou isi, militan inn gagn so konsiderasion pandan tou sa bann ane depi 2014. Be nou kontigne koumsa, nou an mars ver laviktwar. Nou ena enn gran travay pou nou fer ant aster avek le 10 novam. Nou mazinn nou pei. Tou bann lezot intervenan finn koz lor ris bilan ek bann angazman fitir gouvernman Pravind Kumar Jugnauth. Laswit de sa zournal la apre enn paz piblisiter. Vous avez travaillé dur pendant toutes ces années, pour votre famille, pour vos enfants. C'est l'heure d'en profiter. Vous le méritez. Bénéficiez d'une retraite paisible avec Absa Bank. Avec Absa Pensioner Savings, l'intérêt est payé chaque mois et en prime, un 13e mois d'intérêt. Absa Bank vous offre aussi d'autres avantages pour une retraite en toute sérénité. Visitez une branche Absa ou appelez sur le 402 1000. Les grandes compétitions de football sur le pack New World Sport avec Mighty pour seulement 300 roupies par mois. Vous pouvez vous abonner de chez vous à travers votre télécommande ou sur le www.mighty.mu. Nouvel deor dan Mozanbik, Daniel Chapo, kandida di parti o pouvwar, finn eli prezidan. Li finn gagn eleksion le 9 oktob dernie avek 70,67% de bann vot selon lakomision elektoral. Aze de 47 an, li pou pran latet pei an zanvie 2025. Anou fer enn pwin lor nouvel letan aprezan pou Moris. Enn kouran der imid pe sirkil lor nou rezion ek pou vinn gradielman instab demin. Previzion pou prosin 24 er, pou ena niaz ek lapli, prinsipalman dan lest, dan lesid ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 17 ek 19 degre lor plato santral ek ant 21 ek 23 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi lest, sid-est a 25 kilomet par er avek bann rafal 50 kilomet par er dan sertin landrwa. Lamer pou move andeor resif avek bann vag ziska 3 met. Bann sorti an ot mer ek dan bann lagon dan lest ek dan lesid, zot dekonseye. Mare ot a 21 er 52 ek demin a 11 er 22. Mare bas demin, li pou a 4 er 34 dimatin. Soley pou leve demin a 5 er 30. Madam, misie, nou finn ariv a lafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv li. Aswiv zournal televize lor 7 er 30 lor MBC 1. Bonn sware lor bann chaine MBC.